Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, sanak. Nan ka patuik dibanggakan di Minang tu lah, sanak. Rato-rato ampia tiok kabupaten tu anggota dewan basiarak. Nan bakuaso, nan berjabatan di Minang tu, lah mulai nyo mamakai ilmu basi, basi pakak. Ndak mau tahu juo nyo awak kritik tu lah. Contoh tu nan basiarak di sanak tu, ya. Bupati Solok basiarak jo anggota DPRD. Pakaro arato je tu. Ha? Nah, kapatang ko sasamo anggota DPRD Solok, tanggal 19 Agus, sahari baru sudah digayu, baru lah bakatumpeh. Ha? Krisis moral tu. Di Kinali, Yang Mulia Dipertua Nasrul, Muti Mustika Yana. Ha? Nyo tingkahnyo lo dek pemerintah ikuik lo masalah ranah adat, masalah ulayat kan, plasma tu, gadang pitih tu. Ha? Di Kinali tu, kafe esek-esek. Pendeta panggilan, oi, basambuah. Pangulu datuak di Kinali tu, cok istana rumahnyo, yang ngecek sanak lai. Ha? Di ma lai tu? Mulai dari Tanah Data, Bukittinggi. Lai nagari bangga, asusila tinggi, narkoba tinggi, prostitusi tinggi. Ceklah ka Polda, ka Polres masiang-masiang tu. LGBT. Ampia tiok kabupaten tu, tahun 2016, KPID tu, survei. Itu tu lah 19 ribu urang. Tahun 2016 tu, ko 2021. Lai ka dibanggaan, ha? Rato-rato bi sumbayang indak, musajik gadang, paling isi sabarihnyo. Musola lah lapuak, rumah gadang lah rubuah. Makonyo sagalo sasuatu tu kalau ndak diciptakan, kalau ndak ado ikhtiar awak mengkader, menyadarkan, sahubungan gala pangulu datuak panito malino tu di balang tu. Anyo beko jabatan nyo batea-tea tu mah. Ha? Karano pak pangulu datuak panito malino tu di balang, ndak ado nyo sagan nyo dah lai. Kalau lah ago coga penampilannyo, bang. Kalau lah coga penampilannyo, lah bajabatan, ko, anyo masih pakak deh tu. Tu tu. Nan ka dibanggaan di Minang sanak lai, ha? Mako dari 10 tahun nan lalu, ambo lah tahu Minang ko. Tapi malah perkiraan ambo ndak ka saparah kini doh, tahunyo labiah parah. Dari ketek ambo danga lai Minang ko ka model kini ko. Tapi ndak saparah kini nan kaba ambo tarimo doh. Perkiraan ambo tahu-tahunyo labiah parah bana lai. Ha. Masukilah konten channel YouTube Andi Khalifah HBSSBK, jo channel YouTube Andi Khalifah Minang Onesiawi. Pelajari materi bahasannyo. Tanyo salero, ambo tanyo salero sanak di duo channel tu mah. Sagalo data informasi cukuik tu mah di channel tu. Alamaik, nomor telepon.